El aire había cambiado. Desde temprano, los 4 hermanos habían notado que el viento soplaba distinto. No era una brisa cualquiera, era un soplido cargado, húmedo, denso. En la sabana, el lenguaje del cielo era claro para quienes sabían escuchar. Y ellos lo sabían. Dylan alzó la vista. El cielo estaba cubierto por nubes gruesas que se movían con lentitud, como si arrastraran el peso de un viejo recuerdo. Leo olfateó el aire. Un olor a tierra mojada, aunque aún no llovía. Joel caminaba más cerca de Javier, sus patas más cortas hundiéndose en el pasto alto que bailaba con el viento. Va a llover fuerte, murmuró Javier. No hubo respuesta, pero ninguno lo dudó. Buscaron abrigo cerca de una formación rocosa que se elevaba en la sabana como un viejo guardián. Allí el viento soplaba con más fuerza, golpeando contra las piedras y haciendo que la vegetación silbara como una canción lejana. Cuando el primer trueno rugió, Joel se sobresaltó. No era un rugido de león, ni de ninguna criatura conocida. Era el rugido del cielo mismo, retumbando por dentro del suelo. Una advertencia. Las primeras gotas llegaron despacio, gruesas, espaciadas. Luego, como si el cielo hubiera decidido dejar caer su memoria entera, la lluvia se desató. El agua golpeaba la tierra, formando pequeños ríos de barro, borrando huellas, arrastrando hojas secas. Los leones se refugiaron bajo un saliente de piedra. El ruido era ensordecedor. Dylan, sentado en la entrada, observaba el paisaje transformarse. Donde antes había polvo, ahora había barro. Donde había calor, ahora había frío. Todo se lava, dijo Leo, mirando la lluvia. Joel estaba acurrucado junto a Javier. No tenía miedo, pero sí respeto. La tormenta tenía una presencia que no necesitaba verse, se sentía en el pecho, en los huesos, en el silencio forzado que imponía sobre todo lo demás. Durante un buen rato, no se movieron. Solo escuchaban. El retumbar de los truenos, el crujido de las ramas, el correr del agua. La sabana hablaba un idioma diferente bajo la lluvia, uno que se parecía más al recuerdo que al momento. Cuando finalmente la tormenta comenzó a alejarse, no fue repentina. Las gotas se volvieron más suaves, los truenos más lejanos. El viento perdió intensidad. La tierra, empapada, olía a vida recién nacida. Dylan fue el primero en salir. Caminó lentamente, dejando huellas profundas en el barro. El cielo todavía estaba cubierto, pero una franja de luz se filtraba entre las nubes, como una grieta de esperanza. Leo lo siguió. Luego Javier y Joel. Todo estaba distinto. Y sin embargo, todo era igual. El sol del mediodía no alcanzaba el fondo del cañón. Los hermanos descendieron lentamente por la pendiente de piedra, sus patas firmes sobre el terreno resbaladizo. El aire estaba seco, pero quieto. No había viento allí abajo, solo un silencio espeso que parecía observarlos desde las paredes altas del desfiladero. Dylan iba al frente atento a cada sonido. Leo lo seguía, escudriñando las grietas. Javier y Joel cerraban la marcha en silencio, sintiendo como el aire se volvía más frío con cada paso. El cañón era antiguo. Podían sentirlo. No por lo que se veía, sino por lo que no. No había huellas. No había cantos de aves. Solo piedras lisas y sombras largas que se movían despacio con la luz. ¿Por qué bajamos? Preguntó Joel en voz baja, como si temiera que el eco despertara algo dormido. Porque nadie más lo hace, respondió Javier sin detenerse. Caminaron durante horas. A veces el cañón se estrechaba tanto que caminaban de a uno. Otras veces se abría en salones de roca donde el sol se filtraba débil, como si dudara en entrar. El silencio era interrumpido únicamente por sus pasos y, de vez en cuando, por el sonido de una piedra cayendo desde lo alto. En un recodo encontraron un pequeño manantial. El agua brotaba desde una grieta en la piedra, formando una poza cristalina. Bebieron con calma, y luego se recostaron. Dylan cerró los ojos y escuchó. No a los sonidos, sino a su ausencia. El eco de sus propios movimientos les recordaba que estaban rodeados. No por peligro, sino por historia. Aquel cañón, pensó Leo, había visto pasar cosas que nadie recordaba. Lo sintió en las marcas de garras antiguas en las piedras, en los huesos blanqueados por el sol en alguna cornisa, en el polvo que no se movía. Es como estar dentro de una voz que ya no habla, dijo Leo sin esperar respuesta. El día avanzó sin que lo notaran. En el fondo del cañón,
la luz llegaba tarde y se iba temprano. Cuando la penumbra los envolvió, decidieron quedarse allí. Era un lugar silencioso, sí, pero no hostil. El cañón no los rechazaba. Solo los miraba. Durmieron sin miedo. Sin fuego. Solo el calor de sus cuerpos, las piedras frías y un cielo que apenas se veía entre los muros de roca. Al amanecer, una corriente de aire descendió desde lo alto. Fresca, nueva. Como si el cañón respirara. Subieron en silencio. No dijeron nada al salir. Los 4 hermanos salieron del bosque y se detuvieron al borde del claro. Frente a ellos se abría un campo inmenso cubierto por flores de todos los colores. Amarillos que ardían como el sol, violetas profundos como el cielo al anochecer, blancos que parecían niebla. El viento soplaba suave, meciendo los tallos con delicadeza, como si el mundo respirara despacio. Dylan fue el primero en avanzar. Puso una pata entre las flores, como quien entra a un lugar sagrado. Las flores se doblaban sin romperse, cediendo el paso. Parece que no hay nadie. Murmuró Leo observando en todas direcciones. Eso no significa que no haya algo. Respondió Javier en voz baja. Joel no dijo nada. Se limitó a seguirlos atento. Había aprendido que los lugares bellos también podían ser lugares importantes, llenos de cosas invisibles. Avanzaron por el campo. Cada paso era suave, como si caminaran sobre una manta viva. No había insectos zumbando ni pájaros cantando. Solo el susurro constante del viento entre los pétalos. No era un silencio vacío, sino uno lleno de sentido, como si el campo los escuchara. A medida que caminaban, comenzaron a notar pequeños detalles. Flores que parecían moverse apenas ellos pasaban. Marcas en la tierra, no de garras ni patas, sino de algo más ligero, más antiguo. Dylan se detuvo junto a una flor azul solitaria en medio de un claro. ¿Por qué estará sola? Preguntó sin mirar a nadie. Joel se sentó cerca y la observó. No tenía respuesta. Pero tampoco necesitaba una. A veces las cosas simplemente eran. Se acostaron allí, rodeados por el color y el perfume. El cielo estaba limpio, el sol alto, pero el calor no era agobiante. Javier cerró los ojos y dejó que el viento le hablara. Recordó historias que no había vivido, paisajes que tal vez no existían. Leo se tumbó de espaldas y miró hacia arriba, sintiendo que flotaba sobre las flores. Pasó el tiempo sin que supieran cuánto. Ninguno hablaba. Ninguno quería romper el hilo invisible que unía todo ese instante. Era como si el campo los hubiera llamado no para mostrarles algo, sino para que sintieran. Cuando el sol comenzó a bajar, supieron que era hora de partir. Se incorporaron en silencio. Las flores se mecían igual que antes, sin tristeza, sin apego. Como si supieran que todo lo que viene, también se va. Al alejarse, Joel se giró una última vez. La flor azul seguía allí, sola, quieta. Y aunque no se movió, él sintió que se despedía.